Tuh, naidi bomo hai khe choli ma tong. Ma, pura kaphek se maya na. Uhu. Pura yakung jor maliya ta. Ma. Hambai jotono no, haino hai norok bai malai onek dwkha, onek balukha, kisa sak hamya tongmani bagwi. Tabuk sok paijak, omo hwnkhe Asigor kami, yang Patnilai Mandai area ta. Hinkhe oro chwrai khoroksa Muitu Debbarma hwnwi class 10 o pori tongmani, belai sak hamya hwnwi khwnaui bupha no request khaimani balukha. Hinkhe jora manya, tini jora mankha. Matric rinani candidate, haiphano form fill up rok khaikha, haiphano ri manliya bini sak hamyani bagwi. Bini sak hamya hinkhe tamjani yakung rok bor maya wngpho him manya, abo hai ta. Abono tabuk chwng thangwi nailaigana srai srai sai manai thangwi naikhe bobo hai wngkha. Abono norok nai tongdi, chwng bai baksa chwng tabuk thang nailaigana ta bobo hai. Bomo? Norok bondo no nukya balok bai khna. Chwngbo malaya balokha onek din ni. Obo da he. Obo da. Phai beng te hapsa no mo. O, tokona naio na. Bo saichung toko jaman da. Toko re re ta. Chwng phai sok paikha chini kokoi. Muitu song nogo. Abono bong nok. Haya ko bong. Toko gani ta. Toko gani ta. Chwng sok pai laikha. Bono ta na. Hingke tei kok rok khe sai mano le. Tamo wngkha koi na? Himwi maya. Him maya na? Yakung khai omo roda rok bo ma da kwlai no tamo. Goti toro. Yakung himya hwnkhe goti khe toro. Goti toro na. Hwnkhe yang rok ni khe tamo keram haisa. Aigi nam te. Amo oko himya hwnkha khe chemo khe kisa. Sikon ma hai hwnkhe. Chai nang maya na. Chai bo maya kisa kisa kom kom. Modam motogo bothrai rogo tong bla. Motogo. Motogo. Buphuru simi wng bai mne. 4.5 mas wng ma. So, so tei. Hwnkhe norok boro boro phunukha ba? Bo first khe Kherengbar hospital o tong. Hwnkhe aro ni GB lepha khe rok aro khoroksa tong. GB lepha khe rok hwnkhe GB bo 16-17 din no kakha ta. GB bo? Hwnkhe aro hamya. Hwnkhe hamya hwnkhe chwng twi phai kotor nogo. Rang rok bo kwrwi kha hwnkhe ba. GB o borok kunu saya de ba hamnai hamya rok. Sa se saya, kunu phano saya. Ton gra di hinwi. Tamo tamo test khaikha ba, test rok khaina nangna bla kwbangma. X-ray rok khaikha. X-ray rok khai paikha, sonography khaikha, aborok khe thik no kaham tongo hinwi sao. Hwnkhe bekereng, bekereng bising rok kunu wngya na? Bekereng bising rok khe wngmani sai simi MRI khaidi hinwi sao, hwnkhe Abo khailiya. Abo khailiya. Rang kwrwi khaimani. Hwnkhe bini main problem hwnkhe yakung robono tei duda dunok. Motogo bekereng bisingo. Motogo. Oh. Sale saya na. Hwnkhe robono. Hwnkhe himwi naikhe himnani jur maya ta na. Kisa phano jur maya. Oh, hwnkhe nwng bachai bo maya na. Oh. Bini babo romwi himrikha simi iko latha bai kisa kisa yak. Oh, bachai maya. Bachai maya ta sai misa chung. Oh, kosto wng tongkha tamo khe belai. Hwnkhe matric rina hwnwi khwnama bo rwi manliya. Oh, form fill up rok khe khaijak. Oh, bo school o pore? Matingo. Ha? Matingo. Mandai. New Mandai High School. Oh. Yo, Mandai o class 10 o pori tongjakmani ta madhyamik bo rwi manliya bo. Obo hai wngwi no. Hwnkhe tabuk bwsak da motok nini? Motok liya. Agi motogo. Hwnkhe tabuk khai mane omo je nini omo sai mang da tong, agoi motogwi mang da tong. Bisingo. Ma, hwnkhe belai kosto wngna abo bisingni pogwi bo maya hwnkhe. Mo. Twi kutung bai mang surui horon thok. Amtwrwi khai phupuli ma tong tung tung khai. Hwnkhe nwng hamna muchung kuya na? Hwnkhe nwng lukurok bai chubajakna da muchung? Norok to nogo sukliya hai, adoba nini ama song nono nainani. Hwnkhe tabuk nwng lukurokni chubamung sanna da muchung? Lukurokno obono kwthajago, kisa chubajakbaidi hamnani bagwi. Ang hamwi poriwi tongna muchungo. Babu songbo ama songbo naina bo rang puisa kwrwini bagwi naimaya. Hamwi maya aboni bagwi rang puisa kwrwini bagwi. Hostel o khoroknwi khoroknwi pori twi. Abono phatar hasteo thangwi naina bo rang puisa kwrwi. Hamna muchungbo hamwi maliya tabuk rang puisa kwrwini bagwi. Aboni bagwi lukurokno kwchana muchungo kisa. Kisa chubajakbaidi. Hwnkhe nini porinani tamo aim rok tong future o tei porina muchungo? Ang teibo poriwi kolok kotor wngna muchungo. Hwnkhe nini babu khe tamo khai, kunu khaya na? Babu ai khe lok bebsa khaimani no. Tabuk khai kwrwi khe khaimaliya rang puisa kwrwini bagwi. Ano no naikhe khe je tongmani bo. Nai nai soka tongmani na. Nini bagwi mang rang bai tongbai khe tongma na. Abono takhuk tei bukhuk song rok nugwi mankha na chini kukui bo jotono no request khaikha hai deba. Khaidi chwng bono kisa chuba laina. Belai bipodo kwlai tongkha bo himwi manya. Tei se student se kunu poriya amtwi rok buya chwrai belai kaham se. Boni nukhungo naima je nai mansak borok naikha tabuk chukya wngno ano sahormani bupha. Aboni bagwi tini sok paimani bongni nukhungo norok nukphai belai khairokma sincha wngkha ang bo. Abono tamo sanai chini borok rok chukya abo hai khe ma kwbangma jaga wngwi tongbaio chukya abo hai apod bipod. Abono sanani muchungo phaidi chwng bono kisa je mantwi chuba laina. Naidi bini yakung robonwi tongkha. Mane duita side o no wngo na? Duita side o no yang yakung, yakung bo chikonwi tongkha. Hwnkhe mai rok khe chai da mansa? Chai maya na? Mai rok chai maya na? Aboni oro amkha. Chesta bachai maya ta na? Chesta khaini chuka. Tabuk khai ko rang puisa bo kwrwi hwnkhe baire rogo tolongno bo nogo pok pok khiklai ma tongkha ta. Emni age khe ekdom kaham na? Kaham khe no hostel o khe kaham khe himwi pori tongmani. Hostel o tong? Hostel o tong. Eko bini bai bai kwrwino hostel o tongmani ta. Bor kwrwino bini bai bai ek somono madhyamik no kwrwimani. To bini ho bini bai bo tongo? Bini bai bo tongo. Oh, ekdom class soman ta? Soman. Bini bai khe exam bo rikha ta. Bini bai. Pass wngkha? Pass wngkha. Bo khe rima ya ta. Hwnkhe bini babu khe tamo khai? Bini babu khe bo bebsa khai, bo bebsa khaimani, bo rang puisa kwrwi hwnkhe khaimaliya wngkha. Mane tabuk khe norok mane phunuk maya wng tongkha ta, rang puisa ni bagwi kunu jaga twlang maya wng tongkha ta. Hwnkhe kukui hamna muchung ta nang na? Hamwi porung tong. To hamwi porina muchung ta tei bo na. Hwnkhe nwng matric rok rikhe to pass wng thangkha mano tabuk class 11 o pori tong mankha mano ta. Matric rok rina muchung mani maliya. Ha? Matric rok rina muchung maliya. Matric rina muchungjak mani ta na. Ma rijaliya. Tei porina muchung nang na. Pori tamo khaina muchung nang? Ang ta pori bo kaham khe kaham kaham khe tongna muchungo. Poriwi tamo wngna muchung nang? Poriwi chakri rok khai tongna muchungo ta. Hwnkhe nwng tabuk belai kosto wng tongkha ta na, him maya. Buino himma nukhai, thangma nukhai, thangna muchungo. Bo school thangkhai, nwngbo thangna muchungo na? Nini pal rok, nini dol rok thangma nukhai. Pass se wngbai khna nini dol rok na? Abono belai dukhu nango, omo hai chwrai rok, student rok. Abono ta future bongni kwbangma tongkho. Kono poriya, hamtwi hwnna buya pori tongnai rok. Belai dukhu nango, hamtwi rok nukha hwnkhe, abono. Hwnkhe tabuk bo sai tong ekdom. Tabuk. Obo motok phano borok le poknai na. Hwnkhe bwdwi khe hamrisa control khaimani twi kutung rikhe da teisa komi. Twi kutung bai mani tukuri ma tongkha. Bo amtwi molom jatiya rok khe bai doctor rok. Molom rok kwbangma no tongo, kwbangma tongo molom rok. Kunu kase wngya. Mane je bithi rok charima kunu kam wngya. Boro boro? No, Khumulwngo de. Aro khoroksa tamo khaio hinwi kheno malis rok. Aro toni kha 3 mas course paikha suji rwmani. Oh. Osa chwrai kaham se. Porina bo muchungjak tongjago. Oh. O bisma da puila sajak. O bisma sate sate. Yakungo thango. Yakungo thangkha ta. Mane puila nwng bwdwi khe saimankha him tongma rok da kunu kwlai rok da rikha. Him tongmani lama o kwlai rwo. Oh, boro amo? Iyo, orono. School thangphuru da na nogo hai? Nogo hai phuru se. Hostel ni khe himwi hai khe. Sorry, himwi. Bisma sawi na. No, sorry, hamya hwnwi nogo haimani ta. Himwi. Hwnkhe lama sok bai khe kwlai kha ta. Nwng yang para hacham rogo da. No. Wak kaisa aphuru mane twng sarok wngkha na ta. Ang romwi a auto nokhor kangkha himwi maliya ta. To naidi bomo hai khe choli ma tong. Ma pura kaphik se maya na. Pura yakung jor maliya ta.